Sini. Sini aja, Pak. Ini biar tahu di sini nih. Bangkunya lengket. Hah? Bangku ada lem tuh. Ngapa itu? Lengket. Lu nih bangun. Ya kalau bisa mah. Dari sini aja, Pak. Ya, Pak. Ngapa sih kelihatannya Pak RT kayak orang sakit? Lu gue tahu itu kopi. Sama ngata kebo itu. Enggak, kayaknya nih saya lihat udah beberapa hari ini Pak RT kayaknya orang gak semangat. Ribut sama ibu ya? Oh, itu buat gua. Iya. Iya, itu mau kopi. Pasti nih Pak RT ada apa-apanya Pak Lurah, ribut sama Pak Lurah. Iya, lu lagi lih. Jangan pun kopi, susu aja nggak bakal gue minum. Lurah! Ini udah diomongin lurah. Lah minum lu. Iya itu mah. Enggak, kalau saya sih ini bukan ngasih saran sama Pak RT. Saya sebagai hansi bawahan, tapi namanya saran kan perlu juga di... Maksud saya ini ada persoalan apa Pak RT sama Pak Lurah? Kayaknya kerja ini tadi ngamun aja, sakit. Siapa? Pak RT sakit. Lurah? Lu mah sehat, Pak RT sakit. Lu ngomong apa sama lu? Pak RT sakit! Mulai lagi dia nih, tenggorokan gua kering nih. Lantas dia kata apa? Dia mah nggak ngomong apa-apa, kan belum ngantor. Yang datang saya ini. Artinya nyeduh kopi sama Pak RT, begitu saya datang, Pak RT kayak orang lagi kurang gairah gitu. Ada apa? Oh, persoalan itu. Nah, itu yang saya maksud. Gini lih, lu pikir aja. Ya, gua kan sebagaimana RT gua. Buset. Orang lain udah pada tahu, di mana-mana gua udah tahu gua RT lih. Enggak, saya sih nggak nanyain di situ. Ini maksudnya Pak RT ini kurang gairah apa sakit? Berobat dong. Ya, coba aja lu pikir. Iya nggak? Gua selaku RT punya pertanggung jawab gua di warga gua. Ini obat, ya obat gua kemana nih obat gua nih? Maksud saya yang saya tanyain Pak RT ini sakit. Lah. Itu boleh persoalan itu doang. Ya kan cukup bikin KTP sama gua. Ya nggak? Kan langsung gua tanda tanganin. Tiba begitu lantas gua domelin sama lurah. Pak RT jangan salah paham. Soal KTP itu emang wewenangnya Pak Lurah, bukan wewenang Pak RT. Itu baru satu usuk doang. Ya tapi kan yang namanya pelaturan masing-masing punya fungsi. Kalau Pak RT tugasnya ini, ansip ini. Pak Lurah emang harus tanda tangan KTP, Pak. Pak RT. Jangan pun lurah, menteri aja di KTP nggak ada yang tanda tangan tuh. Lagi kagak bakannya kemarin nih, ngapain? Ya kan di RT gua kan umpama susu warga gua yang tanggung jawab. Ini enggak kerja bakti gua yang merintahkan. Yang sebetulnya Pak Lurah harus bilangin, Sup, lu jangan tanda tangan KTP di sini, di kelurahan. Begitu harusnya Pak RT ngomongnya sama Usup. Lu gua wewenang gua apa? Kalau begitu caranya, gua apa tanggung jawab gua? Ini bana berantemnya sama gua nih, bukan sama lu kan. Coba aja dia ngototan dia. Nih lu pikir. Orang hajatan ntar malam mau malam roahan mau ngumpul, bawain kue, bawain dodol ke rumah lurah. Ini enggak, bukan ke rumah RT, RT mah tuh kagak. Lantas lebaran, hadiah, umpamanya apa-apa, ke rumah lurah. Segala kue. Lurah. Lurah. Gua malah jadi ansip bukan mati perang, mati ketakutan aja. Lu pikir aja. Lu udah dipikirin cuma kagak denger ngomongnya. Udah dipikirin. Nah kalau ngomong kagak nyambung sih. Ini maksudnya soal KTP, apabila ada warga, Pak, sambil KTP, coba ke kelurahan. Kalau yang namanya surat pengantar itu dari RT, itu benar. Gue sebagaimana RT gimana keduman duitnya melurah? Dagang apa? Urusan jual beli tanah sama lurah langsung. Gue udah nggak apa-apa. Adanya lurah karena ada RT ada rakyat. Ya Hansip nggak usah disebut. Biarin. Iya kalau gitu udah kopi mau diminum kan nih? Buang sana. Adat baku lo. Ini sayang-sayang gue saya nyeduhin Pak RT keras banget. Nggak pengen minum, nggak pengen makan, nggak pengen apa gua. Ntar mati sayang. Malah jabatan RT gini gue serahin sama lurah. Gua mau jadi apa di situ? Jangan kalau soal RT jangan dikaitkan sama masalah adat, itu bukan timpalannya Pak RT. Mengapa? Ya soal emosi punya, tapi yang nama jabatan ini biarpun Pak RT budeg, warga tuh masih cinta dengan Pak RT. Tuh maksud saya. Siapa? Warga masih cinta dengan Pak RT. Pak Lurah? Warga. Kali lagi udah budeg. Nih, lu sih ngomong apa juga lu mah boleh, tapi gua yang mikirin. Gua buka dari bulan-bulan kemarin gua udah mikirin. Mikirin apa? Ini kopi nggak jadi diminum. Buang sono kamar mandi. Ada bakul. Lu sih mana? Lu sih mau taunya lu mau hidupin di kantong gua. Apa dibangun begini? Nih! Ini kak, WC sampai nutup sih. Lama amat sih buang itu nebreok, buang. Maling! Ya Pak. Ya Pak. Jiplak lo makan apa lo? Makan apa? Pintu sampai nutup sih. Dibuang mana? Di WC tuh. Itu kopi lu buang mana? Di WC. Dibuangnya? Di WC. Dibuang-buang kopi aja lu pakai segala ongkos. Masih gua ke situ ongkos dari mana? Ini loh, ulangin. Sini. Sini aja Pak. Ini biar tahu di sini nih. Bangkunya lengket. Hah? Bangku ada lem tuh. Ngapa itu? Lengket. Lu nih bangun. Ya kalau bisa mah. Dari sini aja Pak. Ya Pak. Begini Le. Iya Pak. Ya enggak? Ya. Sebenarnya gua benar-benar memang dari minggu-minggu kemarin gua sebenarnya pikiran gua udah gak enak. Lu gak jangan ngomong sama. Badan saya kurang sehat Pak. Udah sini aja. Udah Pak, sini aja Pak. Sini. Duh. Buset. Ini apaan, Le? Kopi nih, tumpah nih. Siapa yang kurang ajar ya? Ini apaan, Le? Ini apaan ini? Kayaknya si kopi, Pak. Kok bau kopi? Emang kopi? Baunya kopi. Kopi dari tadi juga. Gua nanya, kopi di sini kali lu tuang nih. Lah itu apa? Bagaimana sih tuh? Maaf RT. Udah gagu sekarang. Sekarang begini, Li. Ya Pak. Lurah nggak ada kan? Emang belum datang Pak. Ntar lu kasih tahu lurah kalau dia datang. Ya? Iya iya. Kalau dia datang lurah, lu kasih tahu bahwa gua udah pengen berhenti jadi RT. Gua mau lepaskan jabatan nih, lu serahin. Buat apa jadi RT kalau nggak ada artinya gua? Ya, kalau pendapat saya begini Pak RT. Saya mohon dengan segala hormat dengan Pak RT, jangan dikaitkan masalah rumah tangga dengan tugas Pak RT. Ini bukan di buku doang. Mawar merah banyak duri di tangkainya. Merah berarti berani, kalau yang putih berarti suci. Kayak bendera Bang. Kayak apa? Bendera merah putih. Merah putih mah ada lagunya, Mat. Iya. Ada iris ke timun di kolong meja, iring samion pulang kerja. Nih yang begini nih, tut tut tut, yang begitu tut tut tut. Adu dengkul lela elo. Kasihan nasi bangun. Adu dengkul lela elo. Itu bang sih bang. Nyanyi enak aja bisa lecet gitu. Mat, kalau kantong lagi kosong biar nyanyi juga ngerambiang. Gue mah nggak mikirin masalah lagu, gue mikirin ketipunya ini, Mat. Sebentar lagi deh, Bang. Lu emang mata keranjang sih, lu mata duitan. Nah, sekarang begini dah. Kita hitung sampai 10. Ah. Kalau dia belum datang juga, kita pulang bareng-bareng deh, Bang. Sama lu? Ah. Pulang bareng-bareng? Pulang bareng-bareng. Ngitungin sampai 10? Sampai 10. Enggak sampai 5 aja lah. 10. Lu kejem amat, 5 aja udah. 5 mah kependekan. Yang 5, kebangetan 10 juga? 10. Boleh, coba. 1, 2, 3. Kalau udah 10 dia kagak datang, kita pulang. Pulang. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. 9, 9. Gua keinjak. 9, 9, 9, 9, gua keinjak. 9. Hitung apaan? Waduh, Om bener-bener umurnya panjang, Om. Oh, jelas. Umurnya panjang, saya lagi omong-omongin, saya lagi tunggu, Om terus nongol. Cengol. Tapi Om terus datang. Nepatin janjinya ya, Om? Iya, walaupun Om tahu Om salah terlambat sedikit, iya. Tapi buktinya Om datang. Saya juga bingung, Om. Hah? Bingung gini, Om. Hah? Lu apa sih lu? Begitu Om dari sana datang kemari, hati saya senang. Nah. Ya udah tentu ngasih duit yang tadi. Oh ya jelas, tapi saya akan ceritakan maksud tujuan saya supaya kasih duit sama anda-anda. Kalau Om ngasih duit, saya memang udah siap, Om. Kalau Om ngasih duit, Om. Lu apa sih? Ini pada menteri ini apa sih? Ya, ya. Pokoknya saya terima, Om. Saya terima. Oke, begini. Di Kampung Bengek. Kampung Bengek? Bengek gitu. Iya, Bengek. Kampung Bengek. Kampung Bengek yang rakyatnya pada ampeg. Nah, Kampung Bengek iya. Ada pemilihan RT. Oh. Nah. Pemilihan RT Kampung Bengek? Iya. Itu mah saya denger udah lama, Om. Nah. Pak Lurahnya ngomong. Nah. Kok Om denger? Ya, denger aja. Sebab. Iya. Sebab itu ada musabab. Sababnya? Sebabnya itu ada musabab. Musabab ada musabib. Nah ya, musabab itu iya. Saya dari kecil sampai besar ingin jadi RT. Wow. Padahal sekolah saya pintar luar biasa. Saya bisa jadi gubernur bisa, tapi saya senang jadi RT. Oh, kalau begitu sama cita-citanya sama dia, Om. Sama. Om pengen jadi RT. Iya. Ini biarpun kecil, Om. Om tahu cita-citanya pengen jadi apa? Nggak tahu. Tukang adu kliongan. Wush. Oh. Sebab seimbang sama awak lo. Jadi apa lo? Cita-cita jadi pengantin. Loh, oh, cita-cita kok pengantin? Lu jadi pengantin. Lu mah jangan pengen kawin, umurnya tinggi, lu nya pendek lah bagaimana? Orang-orang nyampe kagak. Ya. Bagaimana nyiumnya lo? Pakai akal. Bagaimana? Ke bangku. Loncat. Oh, naik ke bangku? Oh. Repot amat. Oh, jadi Om ini bagi duitnya kapan, Om? Ya, ini begini ya. Nah. Ini ada duit ya. Iya. Dibagi-bagikan duit cuma 200. 200? 200 dibagikan warga di sini. Terus kasih supaya pilih Om jadi RT. Kalau warga masih demen sama RT Bolot? RT Bolot berarti dia juga. Iya. Nah, itu adalah tanggung jawab kalian. Supaya bikin poster, tempel-tempel di